Ania la ketdin? Ay na, awan pay makukuarta met. Ay, pautangandak man. Nakarkaro kaniak a, nana. Awanto pay maigatang iti asin. Amangan no adda ammoyo a mabalin a pagutangan. Kasapulak met ti kuarta. Ni ngay ngata Berta? Sino a Berta dayta dakdakamatem? Adu ti agnagan iti Berta ditoy lugartayo. Ay wen, adda Berta a nakudtong, adda Berta a maestra, adda met nalukmeg a Berta a kasla kuribot ti pammagina. Ay, diay kanayon a kusokuso ti buokna a kasla saan nga agsagsagaysay. Diay nalawa ti mugingna a kasla palatang ti niyog ti agongna. Ay, diay sakang. Sakang aya ti kasdiay ket nagsabat dagiti tumangna? Isu ti mapantayo pagutangan. Ha? Adda aya kuartana? Ket no driver iti truck idiay abroad diay asawana. Ay, nagdakkel met gayam daytoy balay da Berta ta ba? Kumpletoda payen kadagiti appliances. Ay, bimmaknangda a dagus. O, adtoyen ti meriendayo. Cake ken special a juice. Ay, nagsayaatka la ketdin, Berta. Ay na, ay, itaak la nga makaraman iti kastoy a cake. Mari Berta, ibagamin a no ania ti rantami kenka? Ania dayta? Kua? Medyo mababainkami kano met, a? Ay, siakon ti mangibaga. Ay, diretsaan daytoyen. Ay, umaykami man umutang iti kuarta. Ay na, idiaykami koma online nga umutang. Ngem, nagdakkel met ti interesna. Imbag kenka, ta nakasingsingpetka. Bendisionannaka ni Apo Dios. Naanuska pay. Managsimbaka pay a. Ken, nagsayaat ti ugalim. Ken kangrunaan ti amin, nakapimpintaska. Mano aya ti utangenyo? Ay, imbag la ketdin ta nalaka nga utangan daydiay a Berta. Ay, wen ngarud. Naminsantayo laeng a nangibaga, nangted a dagus, ken pinagmeriendadatayo pay. Ay, addan pag-date-mi ken ni lakayko. Makabuyagkami iti sine. Adda metten pakitong-itko. Ay, kunak man no nasayaat ti pangaramatanyo kadagiti inut-utangyo. Nasayaat met a ti pannaki-date-ko ken ni lakayko. Oh. Ket ti met pannakitong-itko ti pagsayaatanna, no mangabakak, umadu ti kuartak. Apay, sika, pangan-anuam aya iti inutangmo? Kua, adda hulhulogak nga alahas. Innak bayadanen tapno maalakon daydiay a pares nga alahas. Ay na, addanto manen ipasikatko kadagiti kukumarek. Ay, wow! Kunak man no igatangmo iti asin. Bay-am pay laeng dayta nga asin. Ha? Innakto laengen dumawat idiay kaarrubami. Naka-video call ko ni lakaymo idi naminsan nga aldaw, Berta. Kasta kadi, Uncle? Impakitana diay pagtrabtrabahuanna a kompania. Dakkel gayam nga agpayso. Isu a dakkel met ti sueldona. Nasuertianna met a, Uncle. Isu met la gayam a nagbiit laeng a naipatarimaan daytoy balayyo. Wen, Uncle, agtedtedted ngamin idi. Isu ti inun-unana a ginastosan. Ay na. Ken uray dagiti dua nga annakyo, adda pay gayam tutordan. Wen, Uncle, tapno mabiitda a makasursuro. Ay, mabiit laeng, Uncle, a. Itimplaankayo iti kapeyo. Ay, diay man impaw-it ni lakaymo. Ta maramanak man met ti imported a kape. Wen, Uncle, no kayatyo, mangyawidkayto pay. ibagbagak nga alahasko. Kitaenyo, oh. Oh, sosyal! Ay, nagmayat sika. Ay, sagmamano dayta? Dimo damagen, ta dimo kabaelan ti bayadna. Ket no diko kabaelan, mapanak umutang a ken ni Berta. Ania ngay ti rasonmo? Ania ti ibagam? Ania ti pangaramatam no umutangka manen kenkuana? Ay na, ibagak a nga for emergency. Adda kuradko a nasken nga ipaagasko. Ay, wen gayam. Apay, awan madmadlawmo ken ni Berta? Ania dayta? Ay na, adda madi nga angotna sika. Huh? Ania ngay nga angot dayta? Ay, kasla angot ti lakay a saan a nagdigdigos iti makabulan. Ah? Ay, ay na, naangotko met dayta. Ngem, diakon impadlaw, a. Amangan ngamin no saannatayo a pautangan no ibagak. Ay, saan ngata aya nga agdigdigos? Saan siguro, a. Uy, dimo ngarud pigsaan ti agistoria, a. Ta adda ni angkelna. Ha? Sadino ta aya ni angkelna? Dayta ni, oh. Nakatugaw dita igid nga agngalngalngal iti muma. Ah, angkelna dayta? Ket wen. Ay, sus! Pada met laeng nga saan a kasla agdigdigos! Ay, uy, amangan no mangngegnaka. Ay! Nana Miling! Nana! Apay aya, Berta? Malagipyo pay diay inutangyo kaniak, agdua a bulan ngaminen. Ah, ay. Duan a bulan aya? Wen, Nana, kunayo idi immutangkayo a bayadanyo met la a dagus. Kasapulak ngamin ti kuarta, ta ipa-extensionko diay balaymi. Ay, kasano ngay, ket awan pay met pagbayadko ita. Ala, saan a bale ngarud, Nana. Basta bayadanyo a inton adda kuartayo. Ngem saan koman nga umabot a iti makabulan. Sige, Berta. Yurnongak tapno mabayadak ti utangko. Ha? Marurudak! Ay, nagalas a talaga ti ugali daydiay a Berta. No kasano kaalas diay langana, isu met ti kaalas ti ugalina. Oh, apay, Nana? Ania aya ti inaramidna kenka? Pinagsasawannaka kadi diay naangdod a nakaluklukmeg a babai? Ay, magmagnaak idiay kalsada. Pagammuam ta inayabannak. Ket impungotpungotnaka, Nana? Kineddekeddelnaka wenno kinuktarannaka gapu laeng iti utangmo? Siningirnak laeng met. Ha? Binukkawannaka? Agbayadkan, kunana? Eh, saan met ketdi a. Siningirnak laeng. Ta dua kano a bulan diay utangtayo kenkuana. Di met la makaur-urayen. Ay, nagalas nga ugali daytan. Urayenna met a ti bayadtayo. Lakay! Hoy, agriingka! Lakay! Ay, apay aya? Ania la ti oras, mangririingkan? Ay, nangato ngamin ti gurigor ni Junior. Ay, kunak ngamin nga ipanta idiay ospital. Ngem dimo met kayat. Awan ngarud ti kuarta. Inka paandarenen a diay tricycle mo, ta itaraytan idiay ospital. Awan ti gasolinana diay tricycle ko. Dumagasta idiay balay da Berta a kumarek. Adda kuarta daydiay. Umutangta pay laeng kenkuana. Pasensiakan a, Mare. Emergency la ngamin a talaga. Sige, itarayyon diay anakyo idiay ospital, Mare. Ay na, agyamanak iti daytoy nga impautangmo a. Ay, mano ngay ti interes daytoy? Awan, Mare. Ay, agyamanak manen, Mare Berta. Talaga a nagsayaatka a tao. Uncle, Nadamagmo kadin a nakaruaren diay anak ni kumarek a Brenda? Nakaruar met kanon. Nasayaat met ngarud no kasta. Agis-eskuelan diay ubing. Ay ngem, apay, pudno aya nga inutangda kenka diay pinagpadoktorda? Wen, Uncle, kaasida met ngamin, isu a pinautangak ida. Ay na, saanka unay a nasingpet kadagita a tattao. Ta apay, Uncle? Ket no sika met ti kanayon a paggiistoriaanda. Siak? Ta apay a siak? Idinto ta no umasidegda kaniak nga umutang, pautangak met ida a dagus. Ay, diak man ammo ti ugali dagita a tattao. No singirek ida, kasaritak met ida iti nasayaat. Saanak a kas kadagiti dadduma nga agsingir a bumugkawda. Ibagbagada a saanka kano nga agdigdigaws. Ay, unay metten. Awanto pay interes diay ut-utangenda kaniak. Naungetka pay kano nga agsingir. Ni, apay ngay met a kastada? Nagsayaat ti tratok kadakuada. Aha, puro met nagmamadi ti ibagbagada kenka no nakatalikudka. Ket no puro nagsasayaat met ti ibagbagada kaniak no nakasangoda kaniak. Ay, nagpanunotkan, Berta. Paliiwem ti ugali dagita nga ibilbilangmo a gagayyemmo. Ay, ania la ketdin dagita nga ibilbilangko a gagayyem? Kastada met gayam. Inyawatko kenka ti sueldok, a, baket. Ket wen met, imbulsakon a kalpasan a binilangko. Ket inka bayadanen a diay utangmo ken ni kumarem a Berta. Kumarek aya met daydiay nga angdod? Na, uyawem itan. Ket idi panawen a kasapulam ti tulong, naminsanka laeng a nangibaga, tinulongannaka a dagusen. Ay, awan serbi ti adu a kuartana, ta di pay makapagpariband met iti buokna. Inka ket bayadanen diay utangmo kenkuana, ta ni, kababain, baket. Wento, mapanko bayadan. Dagiti kakasta a tattao, nasken a saanmo nga iyaramidan ti madi nga istoria. Dagita dagiti saanmo a rumbeng a lukkoen, baket. Ay, agtalnaka man dita. Sige, ta adda kayatko a gatangen a blouse. Ay, bumakbaknang a bumakbaknang latta met da Berta. Apay a nakunam dayta, nana? Ay, nalpasen diay impaaramidna nga extension diay balayda. Ay, apay, dimo pay nakita? Ket no nagpintas, silid kano daydiay dagiti annakda ken ni lakayna. Ay na, mamadika met. Loan-na dayta idiay bangko. Ay, saan kano. Impaw-it ni lakayna. Uray man no extension nga extension iti balayda. No saanto met la nga agdigdigos, a nagdadakkel ti kamuro iti rupana. Ay sus, awan serbina. Adda pay nadlawko a, nga addan sa met nagtubo a nagdakkel a kamuro iti tuktok ti agongna. Ay na, saan gayam nga agdirdiram-os? Di siempre. Kasta ti adu ti kuartana. Sus! Saan sa pay a makagatang iti ultimo sabon a pagsabonna iti kilikilina nga nakangisngisit. Ay, kaano ngata nga agbayad dagdiay pinautangak a gagayyemko? Ha? Ay, ket no kunam met a saanda a dumagdagas ditoy balaymo? Wen ngarud, Uncle, no lumabasda, didak pay pulos taliawen, uray ay-ayabak ida. Ay na, saan a gagayyem ti kakasta a tattao. Kalaban a mortal dagiti kakasdiay. Sabagay, bassit laeng met a gatad diay inutangda nga umanay a pakapukawan ti panagtalekko kadakuada kas gagayyemko. Keso met. Mamatiak nga ad-adu pay a bendision ti dumteng iti biagko, Uncle. Wen, isu nga inton maminsan, saanmo idan a papautangan. Puro nagdadakes ti ibagbagada kenka dita ruar. Asino ti akinkukua iti limmabas a lugan? Ay, kasla barbaro met. Itak laeng a nakita ditoy lugartayo. Ammoyo no asino ti akinkukua? Ha? Ammom, Nana Miling? Ni Berta. Ha? Ni Berta a nakuttong? Wenno Berta a nalukmeg? Ni Berta a nalukmeg. Pangalaan ngay ni Berta a nakuttong iti igatangna iti kasta kangina a lugan? Ket aglaklako laeng met iti kardes idiay palengke. Ay, na, progreso a talagan ti biagna. Uray no saantayo a binayadan ti utangtayo kenkuana. Ha? Saanka pay a nakabayad? Apay, asino aya kadatayo ti nakabayaden kenkuana? Ay, siak, diak pay met nakabayad. Ay, uray siak. Ay, ngem, aguray man. Papanan ngata daydiay a lugan, nagpaili man. Ay na. Agyamanak ta siak ti innalam a mangimaneho iti daytoy barbaro a luganmo, Berta. Tangdananka a mangitulod kadagiti ubbing idiay eskuelaanda, Uncle. Ngem inton makasursuroakon nga agdrive, uray siakton. Ay, kayatmo a suroanka nga agdrive? Ay, wen man, Uncle. Isu ngamin ti kayat ni lakayko. Ay na. Ad-addan a nga apalanda kadagiti gagayyemmo. Diak met ida kayat a paapalan, Uncle. Ta ammok met nga awananda. Isuna laeng ta nalaingda a sumao. Ay, agurayka man. Pangisardengak ngay iti daytoy a lugan. Dita man, Uncle. Agpadermaak man tapno saandak nga uy-uyawen dagiti gagayyemko. Ay ket, urayenka. Ay, wen, Uncle. Anusannakon nga urayen. Diak pay nakabaybayad iti utangko ken ni Berta a nalukmeg. Asino koma ngay ti nakabayad kadatayo? Isunto met laeng nga awan pipintasanna. Dinto pay makasagaysay. Ay, isu nga uray saantayon nga agbayad. Kumusta, kukumare? Berta? Sika daytan? Ay na, ay, nagpintaska metten. Ay, adda met gayam namnamam a pumintas. Ha? Kasta ti maaramidan ti kuarta. Ay, kua, ay, agsingirka kadi? Ay, awan pay pagbayadmi. Awan met gayam ti pagbayadyo, ngem kasta unay ti panangperperdiyo kaniak. Ha? Ay, asino ti mangperperdi kenkuana aya kadatayo ditoy? Ay, saan a siak. Ay, mas nakarkaro met a saan a siak. No perdiandak, no perdiandak, ibagayo met a ngarud dagiti nasasayaat a bambanag nga inaramidko. Dagiti tulongko idi panawen ti emergensiyo. Diak pay nasingir agingga ita. Ay, wen met nga agpayso, a. Ay, pasensiakan a, Berta. Ay, agyamankami iti kinaanus ken kinasingpetmo kadakami. Paspasensiaandakami la koman, Berta. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.